Tidak. Oke. Al-Fatihah. Mulai lagi wa akhrajahu Naim aidan fi dalail ini an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa syuri radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma staddal musyrikuuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadda semangsane banget sapa al-musyrikuuna banget nyiksane maksudnya. Lama stadas semangsane banget nyiksane sapa al-musyrikuuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala moko dawuh sapa Nabi li ammihi maring pamane Nabi, paman saking Ab. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammihi paman ingsun. Inna woha saat temen Allah Ta'ala Azza wa Jalla iku nasirun udat sing mesti bakal nulungi. Nasirun udat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi di kaumin kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, adehim ngatasi kaum poroh mukuraisin, apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepile izan krana ngrasa agung, rasa terhormat, ngrasa mulya fi dzatillahi taala krana dzati Allah taala. Sambi mongko kula aturi derena panjenengan bi iklan ingsun ila ukaza maring pasar ukat. Pasar sing kawasan Mekah. Pak hari ini mongko merono panjenengan ni ingsun mana zila ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun hum ing al-Arab ila Allah azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyamnauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuuni lan napa nggih nempatno sapa wong Arab utawi napa nggih ngrumat sapa wong Arab ni ingsun. Hatta ubaligo tiga nyampe ana ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla ma ing perkara arsalani kang utus sapa Allah ni ingsun iklan mah. Kala pakola mengko dawuh sapa Al-Abbas Abbas yapna akhi. Indi lumako sira ila ukazo maring ukat. Fa ana mengko te ingsun madir mung sing liwat maka sertane sira. Hatta adulaka tiga nujon ingsun ka ing sira alamana jikal ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Sabada mengko ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takliten kelan kabilah taklid. Semasta kromong kono li ngundi sapa Nabi al-qabaila ing pira-pira kabilah bisa nanti ing dalem taune Nabi. Falam makana mongko semangsane ana apa al-amul mubil apa taun sing arep wadalika te mungkon-mungkon al-amul mubil khina amara Allah taala ayu lina yen to terus terang sapa Nabi addu'a ngajak-ajak maring Allah laki mongko ketemu sapa Nabi aksitah ing wong 6 ngene ku nafarul khazrajin wal ausin ngene ku kelompok khazraj lan aus As'ad bin Zararah wa Abul Haitham bin Taihan wa Abdullah bin Rawahah wa Sa'd bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Falakia mongko ketemu hum ing asita sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyamina. Fi ayyamina ing dalam pira-pira dina-dinane Mina. Ngene kok ayam tasrek. Inda jamratil aqobati ana ing kawasan jamratil aqobah lelan ing dalam wektu bengi. Padahal sama kopi narak sapa Nabi ilahi metu'i maring sitatun nafarin. Pada aku mongko ajak-ajak sapa Nabi hum ing sitatun nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembah ning Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupani din ba'ata ingkang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasul lan pira-pira utusan Allah. Fasa'aluhu mongko padha njaluk sapa sitatun nafarin ku ing Kanjeng Nabi. Ayak ridho entong mulangno utawa ngetokno sapa nabi to macana sapa nabi alih ing atase sitatan nafarin. Ma ing perkara Allah ingkang paring wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Pakara ama maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Ibrahim wa qala Ibrahim rabbi ja'al hadza baladan amina. Ila akhir surat. Farqa mongko dadi luluh nggih, dadi halus dadi luluh sapa al kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk dadi santun sapa kaum.
Khina sami'un alikane krungu sapa kaum wa ajabulan nyembadani sapa kaum. Famar mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib bahwa di Abbas yukallibuhu. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausin wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa'arafa mongko nganali sapa Abbas sautan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Abbas ibnu akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak. Qala ya ammi sukan Yasrib, yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'awhum teman-teman aja ingsun ming Yasrib lan Khazraj ila maring perkara da'u tukang aja ingsun ilahi maring laming qablihim. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-ahya ing pira-pira perkampungan. Faja buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj nek ingsun wasat dabuni. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladihim. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annahum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj nek ingsun ila biladihim maring negarane Aus lan Khazraj. Pana jala mongko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rohilatahu ing tunggangane Sayyid Abbas maka ana lagum ya ma'syaral Ausi wal Khazraj. He kelompok Aus lan Khazraj, hadza utawi iki ku ibnu akhi, ku anake keluarga ingsun. Wa wa ahabbun nas ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nas, luwih seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedhak tumuhu iku benerno sira kabeh ing Muhammad wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aratum lan ngarepno sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temen ingsun uridu ngarepno ingsun an aku den ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mau sikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mausiki. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mausiki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tukhdiruhu lan orang nginakno sira ing Muhammad. Wala takuruhu lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna sira aku mongko sak temene tangga sira kabeh al yahudu Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lagu maring Muhammad iku aduun iku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrohum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala mongko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa gawe Sayyid Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Sayyid Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wa sapa faqala ya Rasulullah. Idzan kula aturi ngizini panjenengan nana maring kita fal nujib. Mongko ngeke hak jawab ingsun ing Sayyid Abbas ghairu muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa drika kelan dodo panjenengan. Wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh liseen maring perkara mimasa yang perkara takrau kang gedeng sira ila tasdikon kecuali benerno li ijabati. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman bika kelan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila khairu muttahimin. Jawab sira ing Sayyid Abbas ghairu muttahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mungkin kalau terus nanti hatam ini, kalau terang norin buat dimai. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau terangkan dalam sejarah Islam, yang paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampai ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses nopo dakwah ya, dalam proses nopo dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy itu gudeng ya Nabi. Setiap saat ingin bunuh nopo. Nah, tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya anak ditabuk bapak dhewe tabuk wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal anak omah nggo tabuk-tabukan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten. Nak wong liya darane elek kok dekne sing keblondro. Padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji, karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam.
Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Dan musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasulullah. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah. Tiap tahun nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama di Mekah itu 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khosroj, ya. Tiang Aus lan Khosroj. Aus dan Khosroj itu orang Yasrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan iki. Ben zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu baru rumah. Orang-orang Aus dan Khosroj. Ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampai ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semua agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran, ya secercah nawa kebenaran. Wong Aus Khosroj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib nih tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang, termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini zaman ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah, sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thariqin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran itu wa mi waro Ishak napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahirno akhir saran CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados Muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Muga sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub enggak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan Sinten tahun 6664 niku sebetulnya juga dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lawang Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulai nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Betul tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB dulu menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem?
Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Saja nak liane Yerusalem PPN ra apa-apa, misale jalur Gaza masih masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku gawe bambae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham mok napa? Misanan. Lane wong ku gedeng misanan tuwa, beruang mbek misanan mesti ra cocok. Iku sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin indadabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail anisbatuhu komentan. Sayyid Adnan niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namanya Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah, paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah itu anut bambai di sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, Sarah nu bunyai Ibrahim. Ya bunyai Taulus. Sing saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Nglahirno Nabi Ishak, nglahirno Nabi Yakub. Lapas Nabi Yakub itu ngelahirno jenis Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol mbek dulur-dulure dadi ning Mesir, dadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf do ning Mesir. Lah mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok, kok tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesensem. Lane Mesir ku negara Islam lain tari perute agak mbabahi dhisik. Sing nabi lah iku terus. Iku yo ana sejarah e, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ra wis nabi, yo ana walakot hamad bihi wa hamman apa? Iya. Itu makna nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu wa hamman apa? Iya. Nabi Yusuf dia turunan Joteng Putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami, ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Ngene wong lanang nak wis juga seneng pembantu mergo nurut. Nah isih kene seneng wong juga numpang liwat. Tapi nek wis juga ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenan. Pak. Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nak melarat seneng. Lah nek jadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, Pak. Niku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng njen babam wis ngono iku. Termasuk sing saleh lah ngono, paham nggih? Sing saleh lah napa? Nabi Ibrahim wong saleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetap teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah di Mekah. Itu menunjukkan bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke Tembudi Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning dinggo nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekarang marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nak sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang umat itu kok, ya sing marat malah dijaluki dhuwit sugih boten. Kowe wis marat, terang ana iso nyumbang masjid nyumbang langgar. Dadi kita jaluki dhuwit ben tau ngamal. Nah iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok warai. Paham ya?
Wali-wali ku seneng dijaluk murid sing melarat timbang sisuke. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nisan dadi wali wong donya wis kere. Dadi nak melarat jemet medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat rantuk napa. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad. Napa? Mantu tenan mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamunan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung di masjid. Mulai dhisik anggere sing betane masjid ya wong kere. Sahabat juga mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong juga. Sing di masjid wong kere-kere. Lah Nabi lalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing di masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora orang juga kuat itikaf. Oke. Iki ilmu kuno kan. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sapa ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ana kere enggak kula ya Rasulullah. Akhirnya mulai. Cek ke dia opo? Ya ora cukup karo kere dia opo. Ora, wah payah kita wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ana jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu kere enggak. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong apa? Jong para anak Utsman jatuh duit gue hormat. Oh, raja sing kere iki sing. Dan kere tetap duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe apa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anak itu turun nggak cilik, saya kena 3 kali diturun kena. Tapi mau sak porsi pak, ya gampang tamunya dipateni. Bareng tamu itu hormat, tamu dipateni ya gelontangan bareng, tawangannya di ono sing ngancani. Bareng gelontangan bareng, sana ngancani tamunya suara karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang, pakai onta, di rano marung. Paham ya? Nah saya kira bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia, jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Kalau dijamu makan, pasti itu jamaah subuh. Kanjeng Nabi, manjen Nabi. Jadi ini kanjeng Nabi, pangeran dulu, ambek kue ku guyu, saking senengnya ambek kue. Lah budi ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pinter ngono. Dadi go makani tamu siji rapote nurokno anake. Nomor 2 mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau aku piring mbek sendok glontangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi yaiku wong melarat dilatih ngamal iki semburu dicatat santri-santri melarat-melarat. Ya iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja dianggap bergak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk, akhiratnya rantuk. Jawal hasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni atkantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar, wong bojone hamil tua ditinggal. Mereka juga keting jamaah tabligh teman-teman bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanate Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane kok apa? Nek anggere kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzar en inda baitikal muharram ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Akhirnya pape ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar en inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata al-afidatam napa minan. Walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu.
Melayu ngalor ngidul bolak-balik ra ono banyu. Lah mlayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena sofa napa wal marwah. Pas melayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air, sing dikenang jadi air napa Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Bareng wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh, jadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Lah di mas, lari kayak gede teman-teman orang kamel tua bojone tinggal ben ono asal niru Ibrahim lho ora pergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rondok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran orang kok bangun Ka'bah boten wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa wa Ismail diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa id yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, ya. Ketika Ibrahim namung napa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan iki sing dikenal jadi makam napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail nganggo tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu bangun. Desain Ka'bah setinggi itu nak anggota tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iki sing dikenang wa idya fa Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lairno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi. Sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sakjane termasuk Nabi Muhammad. Ya, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko yo tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku wong ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rahibu Bukhaira. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngantil iku anak. Tapi orang anakku. Aku itu untuk informasi akurat ke kitab-kitab langit. Nah calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi tidak mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Ngomong kenapa? Ya, ini ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus di dalam wabena katifaihi khotamun nubuwah. Nenggone sini bagian sini katifaihi dari bahasa Arab nama. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur rolas. Ketika Nabi umur 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini ku dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman.
Gimana dari pakar-pakar tarikh, salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah, mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu nih jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang gitu. Orang Arab Maisarah jeneng apa? Lanang. Ketika melaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajriu jabini lailiyut dawai. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye ning perjalanan Muhammad? Wajane niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak nunggu tenggene wit arah napa jenenge? Iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utama ini min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi terus ganteng. Dadi umpama elek kriting pecah ya wong ra ngandel. Mergo sake umat ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di Nabi ganteng ra gagah. Misalnya ke Nabi welek puasa kriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakake dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek kriting pesek, wah. Darane pembantu. Mulai dhisik apa itu punya sunah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora usah mim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kruiting welek ndek puasa. Pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrop bae ora usah presiden. Iku sunat wong, gua antek Nabi Muhammad. Akhirnya tambah enul yakin, nah iku Nabi akhir. Akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini ruang tenan ben sambung sedan. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dinteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mam. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat mama Khadijah. Walhasil suatu saat, niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari dua qira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul maut, malaikat nawa. Nabi dredeg wedi nganti runtusan. Keluar keringat nawa di sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuli aku wedi. Tapi Khadijah malah suwon pon. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Ya iku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'abi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitane Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna Ami, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mat. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis pas gue diusir sebenarnya aku wis tuh. Nabi ngerasa ora ono masalah apa-apa. Awamu khrijiyahu. Masa jengben kalau diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah.
Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena Mekah wong jahiliyah yang goblok, ora roh dur, ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sapa to sing calon nabi akhir zaman dari wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau Nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa? Ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala-wali cerita, badhe peristiwa Ayami Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usule boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini ku sing disebut teng tarikh-tarikh, ketika pas malam mau hijrah, daleme Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare nganggo bajune Nabi keluar. Keluar di papa kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Tenggosur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saking ngenteni masa reda niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma. Niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ibu-ibu masak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking gosor ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi nas. Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cawe wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh semapa kok dhuwur gunung. Sholat al-badru napa? Alena. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut sholat al-badru alena min saniyatil wada wajib syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan, nanti diundi. Mereka jadi Nabi tidak mengalami gejolak berarti di Medina. Nah ngono imane wong Medina orang ngenteni didakwahi Nabi. Larang ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rukene Gunung Kidul ngene iku. Berdakwah pirang-pirang tahun lagi untuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut Sholat al-badru apa? Alina min saniyatil. Lalu tengene tare-tare nu lucu. Caca putri kepen roh, ndi to sing jadi nabi. Lala sing ketok iku Abu Bakar ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng iku biasa. Mereka sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok apa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenang. Lha nek iku jeneng Nabi tenang.
Mulane sing rumangsa rapati ganteng ya yo pede temen-temen. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora ono. Minimal gak elek. Ayo jale nabi terus untune gowang kriting pesek endek wah matane wong ngono. Sake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi Singapura. Ujung-ujungnya mereka Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen yang Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gene musim napa? Haji. Sama tak takok tiang-tiang Mekah, nah darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu do. Alasannya orang pantas sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, orang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukulen apa anu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artine melane wong nganggo klambi iku Mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah semali radil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mok wong wedok? Pak, semali radil kan iku. Lah riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak tawa kudu napa? Udo. Wis macam-macam. Sampai jenengan ngerti, jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saniki masalah samawi sudah tidak jelas gelundrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi, enggak ono Solikin Joko Sopo jadi satria apa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat ngenteni satria Piningit Ratu ra Megawati loro. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit, paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen agak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Kurtup sinten? Tantowi itu ada Solihin dulu Joko Piningit. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama seorang kelene. Nanti ulama kelene dijerok. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah wong ngandel gampang. Saniki boten. Ngaku nabi wonge ora jelas ganteng. Ya wis. Sampeyan tak critani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq lima bena ade. Lho dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning Gua Putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nak de bojo de anak jenenge Jawa, orang ngarakanku nabi. Mergo jenenge Mahdi ku jenenge Muhammad mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden itu swarga napa?
Mulane jeneng Arab sunat wis entek saiki. Paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, sementing gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya tentang masalah Imam Mahdi akhir zaman, Ya'juj Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa sampai ke Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi seneng presiden lang orang muni Ratu Adil tapi satria apa? Ini. Engkau versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk gaib menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Gak lewat apa? Kalimat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat dengan rambutnya putih, itu nak perang agak gagah. Ben dia tok gagah kon milok abang, ben seru. Paham ya? Lah saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Malah nih kelompok An-Nadir, malah nih kalau nak orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok, kalau seneng mbak milok ini loh. Berarti semuanya informasi langit. Mereka dari Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah neng timur daerah Sulawesi budi kelompok. Padahal pada timur tenan ya Jepang. Mereka negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Ini timur budi Jepang. Nah, Jawa Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kau putih. Bang malah karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu nakilu ilma dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabudut ya ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga meluap konopo. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi uang mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Kim, niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhsifani lil mauti ahadin wala yankisfani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalane gampang. Ya pancen ngono. Lha pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ne Pasuro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Di tanggal 10 napa? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatkan Fir'aun di tanggal 10 napa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delala dan Husain dibantai ya pas 10 napa? Akhirnya orang Jawa serati peristiwa gede ngubah keris dengan yang penting orang yang dikenak. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Jadi delala kersane. Meskipun Nabi sepiyambak atas nama ilmiah ngendikan enggak ada kaitannya gitu. La yang kesifani limauti ahadin wala bihayat. Lane jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane wali-wali riyen ada mel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai suwengi kakuwati.
Lah bang pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Mulane bentuke hekal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mandi repot lho, ilmu kok ngenteni keliru nulise. Dan sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Eden ini. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah di dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin jenenge sinten Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ada ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong riyen napa Timur. Ke alasannya oleh gaya hukum analogi, hukum kias, pengerane sitok, penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah teng ilmu tasawuf lha Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan jago wae repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Nah, akhire manake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno belo tapi kadang ora paham, repot. Nah, pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknane iki sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Kewong nek muka syafa hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan manusia mboten enten. Kenapa kok ndak ana? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhewe kula 50.000. Padha-padha matur nuwun ndak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lu wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasane, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa di rasa sing gawe ya pengira. Oksigen gak di rasa sing gawe pengira. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane pengiran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewean. Mulane walaqad jitumu nafurata kama khalaqnakum napa awwala marra. Perasaane tiyang mbek pengiran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ono jadi wali kok di murid hilang susah, tamu akeh seneng, oh wali anyaran, oh wali swasta, nasi nerong khatam ya, lain wali jadi wali urip apa dewe, anko orang apa, ini jenis anak wahidun fil ardi wa anta wahidun bisa, semuanya gengot. Wong tengene kitab tasawuf terang aku ya di Al-Bustami lu dijak mlaku-mlaku pangeran di dono swarga. Ditakok, "Ya apa ya, apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Di dono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak ya Allah." Orang di dono alam sing winda-winda ajaib malakut, "Apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Yang kamu tertarik apa? Ya engkau. Wonten kowe wali tenan jare. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya cara Liga Inggris ta Italia klasmen papan tengah mbok papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka kuwi enak. Jarene hikam, "Law asraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha." Kuwi apa lagi sini? Karena memang itu saya cocok. Umpama kowe de nurul basirah roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki.
Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka itu ridho Allah dan suktu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya suktu. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sampeyan suktu Allah. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah. Kayak saiki pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan suktu Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah yo mulai sekarang. Takut dari suktu Allah yo mulai. Pangeran anane saiki kok enteni nganti sok. Sok ben kesuwen cara sing aran hikam napa? Bismillah asrafa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaih. Paham? Lah nek makom mul diarani makom fana. Cara bahasa tak tahu ke makom mati roh rasa. Paham nggih? Kalau ngono ora usah mbok sedekah ora karo Fatimah matur nuwun rugi. Yo ora usah mbok piso ora karo gelo. Dadi yo rugi. Paham nggih? Lho tak kok iku kiye-kiye sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang. Suktu Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Nggo yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat iki ora tau paham. Mbek ngono ora tau paham. Pahame muni sesat wae sing ngeklaim mung tasawuf lha wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong larat. Nah, seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham gitu? Nah, pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub mesti klub bingung. Sukses orang arah malah mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Lan kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nolong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia yo mati, mergo Mustafa ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, matek-tek dipendem. Tapi cara pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tashurun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati juga, tapi mereka hidup. Mau pindah alam tok sampai alam dunia, saiki pindah ning alam pengira. Ketika Nabi majidno jihad, cara wong sing jangkal kaya munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong marang swarga ngono ae. Ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Dewa nyerah sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nek wongso. Nak wong ditetir wongso metu gori bapak lah tetep napa? Tugale kawin siri dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi gori bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe re. Rugen kawine resmi apa suge? Ono iri wae nak gawe kiai iso gawe diri tak beda kuat ra iso malah gampang ngomong iri akbar. Kawin siri kok delok-elok no hukum negara dari menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong iki rapi ro, kan nasib ora jelas.
Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua, semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nek cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Jika dalam bahasa Tuhan ra ono perang sadis ora ono. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sebenarnya matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran niku guyu, ana wong saling bunuh kok akhirnya guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtu hada fayamutu syahidan fayadkhulul jannah. Wa yatubu hada fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyidnya tol napa? Swarga. Ketemu ning swarga. Swarga terano dendal. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu begitu. Padahal ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasa manusia sampai pangeran beda la tahsaban alladziina qutilu fi sabilillah napa amma ta istilah Quran bal ahya'u walakin la tashurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusia mesti goblok. Wong darane urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darane urip. Nah cara pangeran jebok jasad itu gak penting, sementing ruh. Ketika Mustafa mati ya dipendem jasad, ruhnya mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning Quran hadis roh mati wae selalu naka anir roh kulir roh bin amri napa? Robbi urusan roh ra ono urip ra ono mati. Cuma ruh-ruhen saiki jane ruh ning jasad ruh. Bariku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena perso pergerakan roh, pangeran ra tau darane ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane pangeran juarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Nah cara pangeran ya mindah masal ning swarga ngono. Sederhana asale cara pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha mboten guyon tapi ada mang ilmune niku wonten. Ani kau kulon biasanya nak rolas mulutan ni wonten waktu setengah jam. Jadi ni kuatin berdenyak ni mulutan kono. Jelas nyata ni. Dalam banyak hal pulau acara-acara Maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya jalu ngerameni wong terbangan, suaranya elek ngerameni. Akhir wong sing sampai seneng Nabi jadi rasiko. Musiknya Israel nak ngerebana untuk ngalor gitu jam 12 piawai cara Quran nak bunyi lolitas kunufihi bunyi wayan itu tetap melayani filosofi ini Quran kalau berkencok ini kalau tidak mengajian gue nanti kalau tidak mengajian dulu ini kalau terkenal ragam tidak atau mulut aja usume kiai bodoh kan mulut coba kayak tam gus kalau suwon pengajian jenis ya aku tak tahu ngaji bunyi gue najinan Rino wayang kerja angel lho. Pengajian bengi ngrameni rino dhisik wong Islam nganggur gitu. Nggih nek wonten sore kok. Omam di Jepor, wah rapat sore ra cukup wektu nak berangkat. Angel. Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono rezekine ning kono. Nah rezekiku yo kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu nggak sadar pakai nopo isek, pakai nopo isek. Misalnya begini, da'mat da'at hunnasoro fi nabiyihimi wahkum bima siktamat hantihi wah tapi fa'innahum samsu fadlunhum kawakibuat. Da'mat da'at hunnasoro. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaik
kan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, dakmat da'adhun, tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja apa? Nah, jadilah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu ditutuki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang, mungkin anaknya pangeran, tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. So, repot loh, ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi nah Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad dengan jagat-jagat niku, nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua masuknya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang dibar janji, di Maulid itu kayak itu. Itu jenis apa? Dakmat da'adhun nasr. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi Nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras napa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jarene diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados saleh berkudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing dene. Ditulisi kenaikan kok malah iman napa? Kenaikan lah ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung dari Nabi Isa juga. Bapak, jadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender Islam bingung, supaya tanggal itu namun wafatnya yo dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Wah, muni kelahiran dene yakin. Ndak tenan Yesus dilahirno 2 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu yang cek kota-kota mesti bahasa itu gak waduh bahasa nasional, mungkin dia ngendari. Itu yang katanya repot. Apa kalender yang katanya repot? Nah dia khawatir. Penerbitnya khawatir bela apa? Bela iman. Paham? Sementara orang Islam radikal kalender ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau tidur Rasul. Tahun baru Hijriah Islam. Nah Kristen kan bisa kabeh kenaikan wafat sama apa? Kelahiran. Nah kalau dari Islam mesti rapati percaya. Mau sampai tulis kata aja. Betul mulai kan Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله سلام عليك يا رافع الشام ودرجي عصفة يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا حرام الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا
وفيه من خوفهم آمنون يا رسول الله فالدائد فيها أخواني نعرف البضحى وتعرفنا والصاب والبيت يعلمنا يا رسول الله على ما أناله وأولاه وأؤمن عن الموارث السائغة الهنية ثم بأمر أشهد الجميل مطايا وأسلم وأسلم على النور الموصول بالمقصد والأولية المنتقل للغرر الكريمة والجبال وأسمع الله تعالى إقبالا يحث العطر الطائرة النبوية ويعم السعادة والأتباع ومن والاه وأسلي هداية لسلوك السبل الواضحة للجلية وبالضم من الغواية في قضاء الخضاء وخضاء وأنتم من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا نادما من المدد الشريف يقدم على المسامع بهلاه واستعين بحول الله تعالى قوة القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا محمد وعبد الله بن عبد المطلب وشيبة الحمد حمد الحصان الثانية إذ يأتي واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينبغي انتقاء العليا إذ مسيوة جمع سمي بوصل قصير بلا انقطاعة قصية
إذا أبعدهم الله تعالى إلى الحرم المحترم فعلى حمام إذ كلا في حكيم بن مراد بن دعوة بن مؤيد بن طالب بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير والضبور إذ مالك بن النضر بن كنانة بن حسين بن مدركة بن إلياس وهو أول من أحد البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في سمع النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن بن زار بن عدنان وهذا تلك النظمة فريده بنان السنة الثانية ورفعه إلى الخليل إبراهيم حمس عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه فأقسم به من عدد لألغ الجواكب الصرية فكيف لا والسيد الأقرب صلى الله عليه وسلم منتظى مسه نمسك العلا بخلاه ونرنان بما الجوزاء حسد عند سنة وفقار أن تبير يتيمة العصماء ولما تم من حمل شعران على مشهور الأقوال المروية توفيت المدينة المنورة أبو عبد الله الألان وكان قد امتاز بأقوال بني عدي من الطائفة النجارية ومكث في شعرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمل على الراجع 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجمع عنه الصدى حضره له ليلة مولده آسية مريم في نسبة إلى الحظيرة القدسية وأخبار أخراج بلد صلى الله عليه وسلم نورا يتجلى السلام السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر
مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا دارين هذا وقت القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة له رواية ورضية وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غير مرامي ومرمى أنزل الفاتحة. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم اجعلنا يا الله من خيار أمته واسترنا في ذيل حرمته واحشرنا يا الله في زمرته واحشرنا يا الله في زمرته واحشرنا يا الله في زمرته يا الله. اللهم نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أن رسالة وذريتنا من أحبنا وتعالى مدتنا رسولك محمدا رسول يجاهد فيك يا الله يسلم عليك ويصلي لك ويتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. رب اغفر لي ولوالدي ومن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. في الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Zahra, bi Khadijatal